Tuáñr baf Arkanor, Bormar? Ítara, tuáñr dadar gór horé bóle? Tuáñr dadar gór horé bóle? Tuñí hoi faro né? Mane tuáñr bafor bafor gór. Tuáñr baf, óiye de, tuáñr bafor fara. Indi tuñí hoi no faro? Tuñí hoi faro né? Tuáñre honodin no hoó tuáñr bafe? Naca fuijja. Bas, naca furu annan hoi faro deri. Ar kessú hoi no faro? Wallah. Tuñí kessú hoi no faro? Bas, eddur hoi faro de. Naca furu annan horé? Naca furu annan horé? Tuñí eddur yían hoi no faro? Wallah. Toi ibá uggwá bái, Allah thánda ainné, cúkuriya tuáñre, háiyum thánda. Toi deikkó onora, gura gura fuain ókkol kálar zode. Kúci lage añáttun tarallá hotá hoiyáne, kintu ekkán gam no lage de kiyá hoilé ítara dadar gór horé, ítara hoi no fare. Especially ziín Arkanottún manúic ókkol aiccé, ere biya cádi goijjé, sóto sóto bacca ókkol óiye. Kúcir hotá, kintu hítarare cíkai don sa, ítarar dadar gór horé, dadar góror farar nam ki nam, eh? E dóronor kessú background ókkol zanai rakán nan zoruri. Añí mostly ere observe goijjí de kiyá hoilé ere asé de gura gura fuain ókkol, endilla nizor dada, nana, iín to belong goré de Arkanottún, toi iínor background bicí hom zana táke. Toi añára ziín parents ókkol así, ziín buzí de manúic ókkol así, ítarattú ekkán hámica kucíc gorá foribó de kiyá hoilé añárar gura gura fuasá ókkolore de asé añárattún bout culture añárattú cíka foribó. Bout culture hoilé Saudi Arab mazé añára ói hísafe ítara ere foraleká gorér hísafe, ediyar culture ibá ítara to iskulottú cíkibo, solafirattú cíkibo. Ar ítarar mind or mazé ekkán cis añárattún hámica dhálibolla kucíc gorá foribó de kiyá hoilé añára hoçiyalloi belong gorí de, añára hottú aiccí de, eh? Añára tuáñr fuaindóre cíka foribó de, tuáñr baf hoçiyar, tuáñr ma hoçiyar de, bafor background, mar background. Kiyá hoilé iín kitabot asé, fonnát asé. Fua, tuáñr fua fonná foredde ibá, tuáñr fuare, obviously tuáñr fuar teacher e ere de asé ki gorér ítarare. Endilla dada, dadi, dadar baf, dadar ma, mani generation uggwá no, generation tinnwá foijjonto hítarare yadgirilla, nam geramolla, ki accíl, ki no accíl, hon hándan, hon bongco, iín fusállo. Ere iín asé kitab mazé. Endilla dóro My Family Tree en buli hoi, ere uggwá de asé topic or zodi fonná foradde óile mottor My Family Tree mazé iín beggún aibó. Zemon Nobi sáfor de asé family tree en hoilé mottor Nobi sáfor ma bafor nam, dada dadir nam, yar ma bafor nam, endilla kuare Hozorot Adom alaihissalam foijjonto uggwá silsila asé diya, endilla hár uggwá insanor ekkán silsila táke. Nize, nizor baf ma, nizor baf mar baf ma, ítarar baf mar baf ma, endilla zaite zaite añára hár uggwá insanottún yad raká foribó de tin generation foijjonto. Nizor gán, nizor ma bafor gán, nizor dada dadir gán, nizor dada dadir ma bafor gán faillí. Endilla monot raká foribó, iín zana foribó. Ótolla fuasáre iín cíka foribó. Becbák añára de asé, háli gorí añára de asé, iín eddur care no gorí. Toi ennan, añí onora beggún ze ere asó, uggwá sóto bái hísafe, añí buzí faijjí de ennan onora share goijjí. Acá gorí onora e cízan amol goríba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Video bála laile share gorí diba, ar onora ekkán motamot táile comment or mazé zanaiba.